Марий Эл Республикань прявтошсо ютась Миротворец Рав весероссиянь кеменце пелькстамонь округонь этапось. Эсь тевень содыця жюрись кочкинзе Равкужонть федеральной округсо кеветее сех виев СМИ-тнень, конатнень ютксо минек телерадиокомпанияськак. Пелькстамонь колмо чинь программанть лувсо финалс лисицятнень туртов ютавтозель мультимедийная журналистика «Новые вызовы» лемало семинар, конань ютавтызе межэтнической журналистикань гильдиянь президентэсь Маргарита Лянге. Ванкшнозельть ламо кевкстемат, конат сюлмазь журналистикасо важодеманть марто. Явозель башка мель од условиятнесэ важодемань вешематненень, уликсчитненень ды сы шкань аравтлувтненень. Подготовка материала, контента – это только половина дела, а вторая половина дела – продвижение этого контента на разных платформах для того, чтобы люди увидели, услышали, почитали все это, потому что информации избыток, она уже даже из каждого утюга несется. И мы вынуждены конкурировать с теми, с кем мы раньше никогда не конкурировали, с блогерами, с просто людьми, которые что-то постят со своих гаджетов. И все мы варимся в одном большом таком медийном пространстве. Изницятнень каземась ютась президентэнь раськень искусствань школасо. Весемезэ Равкужонь федеральной округсо максозель журналистэнь тёжа ветесядто ламо важодемат 136 СМИ-тнестэ. Ледстясынек, пелькстамосонть максови питне раськетнень ды конфессиятнень ютксо эрямодо кевкстематненень вете номинациянь коряс, конатнень ютксо телевидения, радио, печать, интернет ды тиринь кель. Весероссиянь пелькстамонть ютамотнень коряс Равкужонь сех виев тележурналисттнэнь ютксо Мордовия ГТРК-нь сетнеяк. Минек редакциянь важодематнень кис максозь колмоце тарка.